Nabo kwani umurigeria ando cia sotorigire tikoro Tiga TV akwariga ni asomurobere bwo bole minobonda ero twikire me ya ibeno asto chikorigerio bole mebo matoke asomugondo bwo muremyo yawo tole na Mr. Matonda yawana karibu sana. Asante. Tigatomonyore Peter Mose umuremi bwa matoka ayoroche ga mugondo ndate biasa chakirite go sumeka matoka aiga nekerenga bwate yo sumeka matoka aiga girekieke bwana Peter inje no muremi na kabere bwa matoke imiaka yaitire agukare na simeta matoke seti ya 300 ngachaga chenji kuboro ngacha bwatubi chombe tigireti na harurororo echana asimikire metiseti 1500 na atogoire chaiyo na chira matoke baboneka tisho cultures nimbwatha matoke tisho culture ebitenga 118 na bina asimikire ona gatayari bire yande shire kwama yande na ragendere ingi kia erdoga chora matoke gatigi mali ibindi amatoka yaiga itangani ncharate gokoria indu kendi ya kabere igari bwango korethe chibesa asogo konyera abana yongo simeka matoke arushio botaka igindu kendi ya kabere atokonyera abana basome skulu igindu kendi ya gatatu toneria abantu oli batabwatia matoke igindu kendi ya kane ese advance libono asamageno la kisasa chimbande josmede kwa onga kwa chimbande chigangorete kuro sumukiriga chagete otoneti mbande yemo shilingi 100 devi ngora matoka josmede kwa amatoka yaiga ana yagotobi andi kwiyika ya yonsi nandi gale ebitenga 79 Wando jo mete bitara ire kila ini ne binde kibagati ga ine ngakiri bagari ngakipime kurwera ini wochera ini futi 12 egatera yuke kenyene chifuti sata sisato na kurwera gatera kama oche kendo futi 12 ya mono mwanya getinge asiri bagana inde amatoka yagatu ajira somuremi Peter Mose noyo mugwa baremi barese kiombe kia ibeno CBO na litoka asimegete igorire litambe likwa malitambe goche igoro ana boliko ligotobigwa lioniwe une desert bale okwaranga ne desert gusirito bali litoka litobu gusiritoke likurira iyekwe ese ngiliko bali tambe gochigoro na kimoro chatigirete distance kurwa segetenga gochie kende chimita inye na kurwa sera ini guchira ini ende nanda katika chimita inye eko rero bali tambe lia mali tambe kule nanda kare nkota ya amire na ere ko benta enene karonye bekere to boyo buya ya bachikiro chitani tunone chikiro 100 ona na kigine geko gera muruje spacing yeberete ntamba keiga twise kuligere lyo mugondo muri myoyo iga na beruete agasimeka matoka ya mange tonyora matoka 79 ase umugondo umurabo yoye na ayatisho culture katikati kali toke liritarama abo tomo bumbichitenga asimeke ndagirende buna chingende chinyeni nchiraro linagu amone bituma nabigetira kindi toke likwama ndagirete roche mugonda iga gahucha kobanga te politiki ilicho kobaroro ilitoke likutikara nimbia mona kero wa simekira matoke mure chimbande chigwa chingana ngine na kindi kinyira na chagwa chimbande change chisini kona lira mbande yamo shilingi 100 ona asimigete mwisi wa 8 paka bono bune ya ikiriga na bondo chenga mitienye bereiga chimbanje ya gosoka gosimeka baga the first harvest murimi oyo karasimekere litoke bune liga embande ye gocha kwanza kere omutura ime bune meteri mokogora ye metura isimekiro mopirisa karaime ya kwanyara nga litoka liria lia bekirunse lia simekirwe
embura etoka kere nyinge wone eriga riakorire metinyi 5 guikira gisari simegete igo rigugenderera rikoire omwaka oyomo gokonyora ria somo iri guchakira omwaka oyomo riamenya koire metinyi 2 3 koreng'ana ng'aki embura ere ng'ana riakong'a kwamenya konyora ng'a guikira omwaka oyomo 14 months 15 months titokeriria koraki kwanyara kuba ukuritua ria kwarigesa kwagenda gwachikona iko buya amatoka mango ko yakire sabu ngo mwako yo munene nusu ndio ko kesali toke kisa kwa kwali simiki Kero usmekali toke no dagero bekero buye buya mono kegima enkoleje asimi alimete ko sege egetenge gekiri toke gokere chifuti 3 as chifuti 3 as chifuti 2 go chinse measurements yao nere ekorokinga ngakiucho biko bwibongana bweng'ombe usibwe mboli usibwe tuko bone ke kare kireiga yewenda karogo simeka ikokurusha marabali igoro igurubare ya mubeke nsemo no buye igurubaro oburukani omanye kubika akarikere 3 by 3 by 2 lakini sikore 2 by 2 gose chifuti bere goko beko boye tebeyemo kwa burukani namaraba ari igoro kwa bika ime inki ekogera tukubeko boyo bonge bitoke meriaye geko genda iga tiriko genda isi geko genda uchichinsemo bono naboko nakobekero boyo kogenda miezi 3 gekwere metinyene gekwere metinyi 5 gekwere kwana komento boyo asiri toke emeriye buneko nakobucha gegocha iga yana konyori ndagira se kurusi murigereria ati atomanyoro murimi onde atomanyoro murimi onde kuruja stars ara dote binga kiyo bwana de korenda kemeri kiri toke kurunga kikuwa gesimeki mbaka kero gakora tari tunda litangani mbiya mono aba yemi kurungwanya getinge asenyenje yogo chago korama nyanga kigoro yoboremi kwa matoke oboremi obwa matoke bwanyarire ko ba ogo chaka ochencho bogima bweito yatokubaira litangani ngambi ya mono amatoka yaiga buna munyaro cheiga korwa buna twanya sumegete twalemete okole machingu engorogo chinse chibuti 2 koseisa teka rubwato obwoyo obonge round nigokobeka obwoyo kero kwabekira obwoyo maiga oburungukania marabaria amanuke aya twarusi korugoro kuchakiraga wono nigokobeka litoke mbande eri kwandire kwagorire siringi 100 ore ntobe kororo kogendera guchakiraga abu nigokogendera kurirenda nabuno kurirenda egento litatageti ne ubi nigo konya kurusia kando igakwanya kunyirusia utatigarende bona sengenje yenga kieye imbura buna yarenge nyinge niga yaminyogete bwangu sana nakimuro kiritaka ubi agakorekana litoke liga nande kero endete kuba gukurirenda ekero lyakinire lyasokire chimbande buna bono muro chimbande chiga kirega nkurusio ore chimbande ngocherero ore chimbande kurumaiga chimbande onye gokonyora chaetani chimbande isano embande yini gokorusia aito muri mionde kosoando chigosumeka sande onye chigo isaine rori ni gokoendo tugute kuruga buri tokeri bono ni gokondera kuricherera ori cherere riko bari tokeriga matoka ya tosumegete asega iga muri gereti gatariko kosirerwa amatoka yega nandi buna munyaro cheiga ekerago chakoba manene emete yaye nigekobe menetu teriko nyara koba kegochigosire nigeko nyara koba kegwete ne yoka amatoka ya nyara koba atene inigoroga nandi na matoka kwama muno sana kotatigarende bona aya se tu aikirega nigatwa icha sa matoke aya aikire standard ya tarachi kwama kagocha kwama na omoko ratene ni buna aya atene iniga egendo genaga ningoboli bajinde njiro montaga neri kurwa gorere mbande rosiri omugondo tubasenjira araga neri gotumia agatima aso kurenda litoke baga lya jini amatoke buna bona ya muroche omugondo oyo bwensi oreiga goikoga neri buchibeso ororo egekogera goika onyore chibeso chikumana chi omugondo oyo ikorwore chikonda echichikogera onyare ko bagokonyora chibesa chikogera chichukuru chikonde chiga egere chichigokonya asobule miyoyi angire ngaga chibesa so mubona tebe keya asebuna bone ekeyemo pakali toke liame
na boranyore gwatumikira nge siringi chiribu 200. Ono murimi egento ngerege korokuga kongo challenges gose bohungu bori murimi agwetera asoko simeka litoke bakari abeke litunda litano bogonki boriga nayo murimi oboremi obokongu tokonyora kuringana buna abobisa baito banyarire ko bagotobundisa mono buna bono matonda mbaiche bakaratobundisa agaiga sana ando tokonyira asa tambe sana obokongu tokonyora ekero buna litoke buna eriga mono na ebinto mbire bikoro kuchinguko njire chigo chato chanda sana chinguke echiga nabo okonyora yachire yarire litoke korunse kwamanya gukagera nga litoke liamanya kubarira kwa iranga kwanyora lyasoire kuma libarirete igo omochanda buno oyunto nyubwate sana kwa iranga ande orase koira no burwere lakini ne chinguko igo ngime chanda tubwate sana neye chinguko eye konyara kobe egotochanda mono negento kende asengencho okonyora nga nturanyora chibesa mono nigo okonyora nga nonye nubuyo anye tubwati chiombe okonyara koba gukubekera amatoka aya naba amatoka aya arabeta tama murigereria una bamanyi badatebiri bose gosumeka litoke rero netinyi 15 netote gekoera kwagasire litunda litang'ani totebingo ng'aki moko gasa litoke omogondo litoke kuri mogondo unerire maya yawe litoke buna bonerire maiga yane gaiga ase kuringana na masomo aria bao matonda bagera tugacha kumanya litoke ria kero bono yabeire iga buna libete iga igo kogenda uri butore litoke okorirenda sana umanya korenta amasakaraya amatoka no rokonyara kobo gokurisiba uri sibe round amagomaya iga onye sibe round kero kwari sibe round bono ekero okuri buguri ni gokuri buguria dile litoke lile lisafi egekogera litoke liga nabo likogenda litobe lirwe supermarket lichikoni wororo igo goika onyare koba gokorenda litoke liga kori mogondo nande litoke liga kero na liture kutaka gochikoa kutaka konyore ndagira chimbande chikonyora litoke lini gankori butoreraga ndi konyara tinkogenda nchiko butorera nsari kuna kare lakini kuringana nabo bisaba itu buna banyara ko bagotubundisa yagerire twamanyire nga litoke ria kero kwa butoreire igaiga insari go chinse garia amache narare litoke liga timu igakogera egere embande egie chigocha bwango ekine bwango ande egoche eyebwate chingu igo kero go tulitoke nabo ko lituwa ande kwamanya konya go kolibogoria dide disabi baka ase ogochikoria itang'ani okori butora litoke rio korigethera okori butora igora igare singincho amacha yaiga machi narari maiga ime osaza kero butorera iga nanda soko bwata macha yakara gutimboka iga tari kujogera matoka susane lakini ende mona soko bwata lakini bono nonya yarenge boigo kare twari butoire kendo ngerate abagio kurinda igoro yogo okorituba litoke rino rojire geriterere terire mugondo ndiraru na kende ndigo chakotoba na bwete geriro kana iga bunarire ndibasa gutwara riri mwameta sande amatonto narajiria tari arama mwamwa arina ya kawaida enchere yo kube kama magomaya kuliboa no kurinda ndichikwarwa ndichikutwara kwara konde ejimfali addition okora ku mukondo muri mibwenda kayakora kale kwa litubire buya kwamenya kulibekerere kurubaro igoro kwali sukuma kagenda kwagachia akase kuchikoyo oliondia sechiro bono ekina kyo muri myali goteba andi nabo ataniche komenta ngaya abita kiri twalirenda buya buno kolinda ligina liango kwabeke kiretime kwamenya kulira kuira koni amatoka nabwate chiro amatoka ya kurumaya gatabu ate chiro lakini korwa buna abobisa baito bacha bagasoa gotofundisa nande tukanyara koba togotebunga ngaki amatoke ntwa iruba ketwa bachire baturigeirie chiro abobisa baito bono kuchakera guchimutu na togenderete iga abakora mbali bagachire banyara koba bagoto ngaina kuri kumugonda asa amatoke bono mbali guchigoto ngaina igongo mugusi onde bwensi bono igase bono ekerera atoke muri ase group niga muranyara ko bamoko konyeka muno
goetania ririekero yarenge kare kwarenge gonyora abantu bachire mugondo bang'aina omong'ina ritoke buna eriga ribaga ritoke eriga ribwenete koba gose shilingi 500 bamoe 150. Igo bono ng'ase bono gochimutuga iga echiro batorigeire nane ngochiere yarorekanire eye gocha gotokonya mono. Bintu kibiri binde bikorwa asa amatoke kudatiga uko ntegotuma tigia gotobi na koyego. Mbuya mono mwanya gitinge itanga ni ata komenta igoro ya ritoke erie karori ya utoirwe ya boiru buya igo eikigwe echiro usiri eikigwa ase liko chikoraga chwa tukorigerie echiro a collection center ande twamenya gotebanga goikari ritoke eri etoke tore kiombe kuneki ne kiombe community based organization bagachamo abangi naruti nabo bara abange nabagakambaro nabasaimbaro ogocho amoko gokogera ng'a tubugate emigonda emeke gusi gocha goisanikia goiturie gari yemo goikenya arekane ng'a ondareta matoka 5 ondareta matoke 20 ondareta matoke 10 asoko gesa imanya konyarekana ng'a twanyora matoke 400 agoiturie gari 300 koregana ni size bone kereko baigo okobamo okweng'encho mono ase omogusi gocha konyara goikirania oboremi obo ari araikire chiro bwango gento gia kabiri ngiri tugokwana tukuruka bargaining power. Bargaining power ni chinguru chiokwena chira rigori okoneria omogori ekero gocha kogori gwa yoyomo omonto ache mogonda akogori akonengeta akone shilingi 150 na ekero omanyete ng'a yaya ning'isanegete ntobwate kiombe gitu tokoneria yende obori nyarebe nero gotoneria nero tobwate marketing manager itu bono obo mokonyara cross rigori buya moni amatoka yaino ni rigori ribwenerete yani kwoni amatoka ya serigori ribwenerete utari kuunereribwa gusuta rikoye guchibesa chinke kubwachiri gwasimikira bakakare gwachikogesa nayo yori faida ya onke igekine gento ekia sana ase biombe komenta ase chi use chinde cha matoke matoka mangi gakone gukurugusi agenda chikuyekwa amatoka aya yokoyekwa nareo ayande yogotobia narobona bwatega egangene ne mono gusiga ase ne gusi na Kenya ngima wise kogenda Kisumu matoka akone gumonoro na ayogotobia wise kogenda Mombasa wise kogenda Nakuru wise kogenda matoka yogotobia na harako akorego mono na inda abantu twaonjore iringa koko na gutaro kogenda egasi kwagora ritoke kwari kogenderera igo ine chiro yeri toke ritobu omogusi na bamanye gusimekara matoke egasi ende ya matoke na boko nyora matoka yega kare kwa na boko oko process gusina bakogenda abikwa se factory me ase gwobosi obosi oboiga mbubwate vitamins bya sana bikokonya abana nona abantu abanene obosi bolia kare bwasiru bwagenda bwaburukanibwa nobosi buli bwenkano bwarosia emigati bwaburukanibwa nobosi buli bwenkano bwarosia chikeki bwaburukanibwa nobosi buli bwokoruga bwebituma bwarosia obukima lakini borosiri nutrition yere igoro gose vitamins bikorete kipimente taroro bone kiri kigasi chinde chiri tokeri neri toke gasi neri toke ingo jokora neringa ngorosi tole ebintu tokoroka crips asa banafunzi bali abange aba youth bali chi college bali chi university ndobwate okogenda litoke liache chubuya ya karangu buya yabe polisa karaimeria plastic yokonyora marangi biri supermarket ime aga packet ka 200 grams kwanyora ka kone gusiringi 50 iyi value ya mentiru litoke lilio umusauri na bata getali nyore usabana abeke munwa liribu na akuminya kuchie gasi usiga arengi usenti break ya yarengi chise chia akore gasi kire saine atate konyo atate kuri mugati lakini atate konyo litoke liali ubwata litoke lio koraki ubeka munwa na litoke liga amatoka yango endaro ni kuchimumbu for export banta bange na bali ba meru karitu chieto mtu aroche chigali chikoimo chinyinge kegima chiagende airport chinyinge chigali migu chigali chitani 30 chikobogori chigali 52 chikoni guri tukelimo ase chire yemo abuna abantu baminto ba meru na gusitwa ariko nyora matoka mange matoka na bakobogori gwa airu straight agenda baka airport agenda ngumbu na arabana baitu bali ngumbu bakoya ya muno muchanda nore ukabeire gwiti broker montago gora ritoke ko mugondo oikanjero lionerio monto ando nore naronerio yonde kwanyoro murimi akwa gusiringi 100 asiritoke tegere koni gusiringi 800
ayinoro nakwanera ritang'ani ng'a eyi nere omochando ogera abaiga oroche egurubu eye iga ibeno CPO yagera tugachama ase eng'encho yabakora bare gocha batung'aina mogondo tugachamo yagerire twachire korosia ekiombe ekiga togendete koneria amo naki kiagera tokarora ng'ei nere enchera eragerete nyare koba tokobatanga naende bono twabatangire mbari gochi konyara kogora egekogera intwe twagachirwa ase togocha konyara koba tokoneria amatoka ite igoro ya jibroka gose bari bagocha gati yokogora ritoka rwa somoremi bamuha chibesa mapema litaraba nao liakong'ire rire rirerepi bateba mong'ina ritoka ni siringi ya 100 ng'aye karanga igongorera bana bitabu kwamenya kurwa ari kwagenda kwanyora ng'ana erochi oganya liakong'a kwamurendera erocha kuyekare liakong'ire likare koni nganga koni siringi 400 gose 500 akero turabanke amo turase kiombe bune ekeiga naende ngo ni kare tuli nga kumurema ali meri okona konia chibesa kite cyana kobas cyana kokachwa yani saving enkenge se abanya kiombe cyana kutigara imenkenge ekero murimi anyorora omochando mosinini gwa siringi 100 200 300 ikiombe kena wako genda asabe anyore besa emokonyere kaganyete lakini aso bwenge chiproka mbabwate gasi bagokora nengiya korende onye kere ng'omuremi oyo nabwente konyore enchera akoni ritoka riaye direct anyore chibesa chiaye aso obonge eyere buya mono kubwa karoko na gwetira ase abantu bande bachikokoneria bono naki ekogera kare kiombe kereiga twabaigeri twabatebinga yaya beramo manyanga ning'ore manager ning'ore marketing manager ningogo chikotenenera amang'ana yoko kora value addition gusi yoko chikokoronye processing ningogo chikogenda koligi chi order kurwa se supermarket kurwa chisukuru kurwa sinya gitari neri toke likale likire mbanto kitoko chikoneria nengo tengi makogora usago chikogole bipisi chifingers tokoroka ege sabeke kemo bone bine bintu twaegerie byombe biga nekiombeke mono barigereri baranga yaya intwe chiro yitekale chirogete naende nabo tokone direct nto nabo tokorosiri gori twake hesabu twome go produce twatumire siringi 200 korosiri tokeri baka yikiraga iga iti 200 oiso kon 150 kuoni biashara bone iti 200 nona inonyora bona 50 gusonyora emie igoro tani maboko nyora mbuye kwanyora bagatanga amanke amatoka amanga akone kujagira ng'echimisa to na 50 iga baka chiminye usichimisana murigereria andonzi asuguru yetikuru turanyora abalimi banda bamatoka aya anena abarase kiombe kia kuransa moya ibeno tora igwe karangera likiabo igoro yo gusumikirwa amatoke kwera na tora asa marieta ngoro kumarita moramaga na bere ngoro bamatoka ase miaka 10 bono nenda nkonyire abana ase skuru na kwanyora chibase chinkunyara kabangu tumya singa njasa marieta ngoro kubirandis moramureka nje ngoimisa abang'ina abagusi andonsi ese bale tiba basikorera igoro yechibesa ose igoro y'obutaka tiga basimeka amatoka ase obonge ekogera nabwate chibesa nje samarieta ngoro kwagiresi kwambuka nyabira n'omurimi bwa amatoka ende naremirwe amatoka ase emyaka ang'e 12 iga matoka ankonyire anduseirie obutaka bwarenga ase enyomba yane ankonyire school fees echibesa aho ngonyara koba ngotumeka igo bono ngokurera abaminto abang'ina toirane mogondo torema amatoke atokonye atosirerie obutaka n'abana aba abasae twanyorire bakonogorangaranga chipara gweta bairane mogondo barema amatoke erinde bacha gwekonya amatukare bosio Jasa Marieta anego ngurku Christopher Mombasa Ongeri amatoke nobonda amatoke abeire akondenda buna ntakagirite ng'ani mbwenere gwetera asa amatoka asa marieta arisibikeri anyona toka ya nasimigete bitenga 150 byabere bikondenda amatuka amange nabere ngosomeria abana bane kurwa asa amatoka yaiga ondo yo tarasimeka ritoke abantu baminta bagusia asimoika igo tokubasemia ng'asimeka ritoke ikiagera ndibwate ngosirira obotaka ngosirira enchara nabo ritoke
twacha konyora ng'a igori gosegwa obosi kwarwa obokuma asamarieta ngoro gucheremia obucha amatoka aya gabwata okonyo okonga ase family yaitu na ntwanya chibias twakonyera abana inje samarieta ya mshimali okeo ina tabanga asemo yane akonyire nona kagondo na nyode na gutira samatoka ina agudire ngero kono kono smeka yandaro asamarieta Grace Kema onkoba ni wande imemwanyagetinge TV obolemi n'obonda ya muno mwancho muri asa kwandira kabana munaitwe ebine birangera byabalemi bande kurwa se kiombege kio ikoro community based organization kurwa sense amaye bino toira na so muremi tora kuboli muremi nga wante byase monto kuri mama toka se keyemo abagutumya nye shiringi kirwe merongebe faida nera kanyoro kurwa so mugondo yo sama toka na bade faida ro mwaso monto kuri amatoka ya gutwarare faida ase ekeyemo obekire ribu 20 ororo yani echi akorire gasi mugondo gabu bono kuchikonyora na baranyore kuitania eribu 50 ekeyemo na beko ira matoke karake achimisa matoke chimisa to matoka ya chimisa to otumie chibese chitwanyora chisiringi chioko lenda kucha kujisiringi chirigwe 20 kulende amatoka ya chimisa tu uise konyora ritoke limo no lioni 500 ni karama nene buya kwa bekiro boyo buya igoko gesa matoka atatu guikane asomwaka kurwa sikire getenga bona matoka aya tubekira atata karakea matoka aya atatu kuwaka 500 chabere shilingi 1500 kuwaka mara 300 chabere chibesa chinyinge 450,000 shillings chisiringi chiribu chiminye na 50 chishiringi chiribu 850 iki ne chibesa kwanyora kubwaria bono goko rusiri cyo gutumia chiribu chimisa tonji go kokora tubaseke yaya wano mure Justus Mosoti nagani urugereria se kamera te iyo murigereria ito omo basemi bu moiso okorero moro mbiya mono manyagetinga sengenjo yogo cha gutotarira ase umugondo yo igoito igo ngochikobatebia abalemi baito ase mototegererete na bali motorigerereti tokubatebinga amang'ana yoboremi bwa matoke ase chinga kiechiga nigabore obwengenjo mono naande bwaimokiria abantu abange mono naande mbogenderete koba bogochikokonya kora abubwaterere mono igo nare kobatebia mwa mugusinga onde bwensi obwatase notwara asake igo nonye neba nisiko temegete ngororo obeka matoke nonye nabera atatu abe bune kiriri nigora anyore chibesa kiranyare ko bachiko gokonya engaki obwato obugima igo nare kobatebia mwanya getingenga na abagusiba mintonga bari motorigeretinga egento nare kubatebia nkeringa kero omonto atware ritoke bwoye onde taba tatwara ritoke gekogera twanyorira matoke nigaendete gotokonya naende atokonyira abantu bande atokonyira asa atambe sana igo nare kubera ningambia mono munyare ko mugosesenigwa bari mwanyarire ko mugotorigereria na gusiyonsi nonye nensengima nabera neringambia mono asengenjo motorigereti naende mwategereira mato igoro ya matoke munyabwate bokong bia mono sana asengenjo yogontegere mbia mono asogwenge mwanyagetinge mbia mono asengenjo yo umurubiri yiga wa oburemi no bonda igonare ko kwereneria abali bali batorigereti ase program ikiga cyo mwanyagetinge kamuranje minto bagusiba minto ba mwanyagetinge tigango tumanyenga omugusi nigago agotebwa ng'aire no murimi bwe ritoke ne ritoke nigo ligotoigotia ritoke twaonia twonyora chibesa yaseri ogotaka ne ritoke nabo gotumia osogotumia chibesa nkeigo ne empande ya shilingi 100 usimeke ne ritoke libade yo mwaka yo mone nusu diko ya shilingi chiri bubere kogusimeka matoka 10 akore shilingi chiri 20 kogusimeka matoka 100 nuru chibesa chikunago chibesa chiakuchire iko nale ko basorora kamuranje tigango tuiranire oburemi obu bwaito
bweritoke na intu totang'ane buna twatang'anete engaki ya magega amatoka aya nabwate echiro ritoke ndibwate echiro nandi ndibwate indagera rigotoa nandi ndibwate chibesa chiragere toserie ogotaka kurwa chinyomba chitu mbuya mono nandi togenderera ngo tigango tuimukuru ase tore tuimukibago byaito tusimeka ritoke mbuya mono. Omurigereria ritoke riri kiraso gokwanera erio omoremi agontebi ng'a abarario ni siringi 100 ekera unereriwe nerinde ndirega nariro ase korire echiro abure gosoka siringi 100 igase egetengeke totenene rero nyorire siringi 1200 okunogosega tokone gocha asore ng'a onyare ku oise gwetigana obeka amatoka aya buo twakoire obosemi unobone togosumeka amatoke twagotebiri unokobeka korwa egetengeke mogochia kende korwa raini ya mogochia yende nobosemi bonsi pikwairwe mpaka gwatebigu na amatoka aya nabwate echiro ogotoba gosumeka ritoke nasta yogochikoni okunogosega tokonene korwa ase omomanyi oito Samuel Matonda amo nabaremi abatwatarera iga ensemo ya ibeno inje Nyasobu Obed ase omoroberi bwo boremi nobonda nakwariganirie echuma egocha tomerane ching'aki buna echiabona iga rinde togenderera gwasemi mbuya mono.